Terakhir yang terpantau dilakukan oleh Bupati Karawang adalah melantik 45 kepala desa terpilih di halaman Plaza Pemerintah Kabupaten Karawang Jumat 20 Maret lalu. Ketika memberikan sambutan, Bupati Selika batuk-batuk hingga tidak dapat melanjutkan sambutannya. Setelah dinyatakan positif corona, Bupati Selika mengunggah pernyataannya di akun Instagram pribadinya. Melanjutkan beliau, yang terpenting kerja yang baik, layani semua masyarakat. Bismillah, izin Allah kalian yang terbaik untuk memimpin kepala desa semuanya. Atas nama Ibu Bupati Karawang, kami mengaturkan terima kasih. Allahumma biqil afdhali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada satu lagi kepala daerah di Provinsi Jawa Barat yang sudah melakukan tes dan hasilnya positif, yaitu Bupati Karawang, Ibu Selika. Ya, Ibu Selika tadi memberikan informasi yang saya juga sudah tahu terkait hasilnya dan saya sudah minta izin untuk melaporkan. Jadi ada di Jawa Barat sudah ada 3 kepala daerah, 1 wali kota Bogor, 2 wakil wali kota Bandung, dan ketiga adalah Bupati Karawang.